Ini babili kwasemnqamlezweni wathi lo emhlaselo Yesu wathi lo namhlanje uzube nami wathi lo xa mhlaselayo yathi lingapha awumoyiki na wena lo muntu awumoyiki na uThixo amen cacile uba yendoda yayimazi uba nguThixo lo amen haleluya and yayimazi uba kwauba yacela into izayinikwa ndandisahamba Yesu kwanamhlanje nabanayo eparadise kabawo because wayiqomba iyam-understand uThixo uba akukhona imxakano. Amen. Hallelujah. Abantu abangabaziyo uThixo bathi xa bethela ndididekile ndixakelene nento andazi noba ndithini andazi uba ndibambe phi ndiyeke phi okanye ndideke ngaphi yandizwa amaXhosa ahamba sukathi sathatha intonga kungenxa abayazi babathini. Amen. Hallelujah. Amen. Ithi iBhayibhile wathi kwa uPetrus neba aziqonde intoba yena uyamazi uThixo wakhe, he know his God. Wathi ongabe ndisuka kuwe Thixo uyakubala. Amen. Amen. Ube xesha selitheni semazi. Amen. Ngoke wayengamazi kwavele kwathiwa nguYesu hamba yoba umlobi wabantu wayabaloba namhlanje ngomzwa ilolobi inhlanzi. Amen. Ngoba utheni akamazi uThixo mhlamazi wathi ngabe ndisuka kuwe uyakubala. Amen. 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 That means uyamqonda uyamazi umbonile uThixo. Hallelujah. Amen. So abantu abangambonana abantu abangamaziyo uThixo bahlala ngentandabuzo bahlala ongabilali ithemba bahlala ngobembe bebuza kubanye abantu. Hallelujah. Amen. Bahlala ngoba bethembela kwezinye izinto. That is why iBhayibheli yavela state ngoba eqalekisiwe ke indoda ethemba layo likubani. Amen. Hallelujah. Amen. Athi uDavide ndiyophakamisela ezitabeni na. Amen. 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 Ufuna uba vela yazi uncedo lakho alikho entabeni but likubani liuThixo. That is why ithi uncedo lami luvela kubani na uncedo lami luvela kuJehova uDalo wezulu nomhlaba ngoba uThixo uyamazi uThixo uDavide. Amen. Amen. Ngenye into uDavide wathi kube mazi uThixo wathi uyabona yini xa lijongayo iqonda uba noba ngingangena emqolombeni khona uyova noba lingabayo ndiyongena kabafileyo ndawufike khona pha noba lingabayo ndiyosithela ngapha kwelanga ndiyawufike khona pha ngoba uyamazi uThixo uDavide uba akukho ndawo etheni fihlakeleyo kuyo. Amen. Uyabona kuyona yena waqomba okay itikiti layo ukuthi bandibheke ngizobheka phi eTrasis akamazi uThixo. Amen. Hallelujah. Amen. Yanyani wathatha wabhatala inqanawa. Amen. Yaqoba uzohamba ngale ayaziba iyawecala itheni. Amen. Liza kahle direction kaThixo. Hallelujah. Amen. Athi uThixo mthumela iphi ayedistance. Amen. Waqoma umlahlile wakazumbulu. Amen. Bawuye ngaphi na. Amen. Into yabangibuyela nzima into le wayengamazi uThixo. Amen. Uyona wayengomzalwane. Uyona wayebaba uThixo. Uyena wayethanda uThixo. Uyena